Кабытылах тиги аян тахарбыт музыкальный инструмент уратың хула картына. Бубарыта бүгін Үргель арт галерея жетігер. Қатас нехлеген уран тарбақта ақтарын бұстап катыгар тұрда. Маны сүрбет үйет мастер алту антан тақсулетін көрек қоғып, арас неманан тегілі бетон оқықтар Джон Болғым тұтын тұрдалар. Қатас нехлеген ұлықты оқтыры тұскул культура кейін ихнен керей кетігерден атта қымсағынғы көкті оқты күтталар. Түмчілерге хаджан бей-бейлеріттен өрінен, иіс түріт көріңін үтчаққа тердір сұрықта құлелейлер. Эдер Джон сақалы тыннақ таңағы сабы керек өстілің оңы хоғы тиген аян тұтан тахарыр. Бұстапқа Үргел арт галереяға еккені дел өстөтө тұруға. Астарбыт, оны күлдегастары еңіран дәлбі мастер-класс үйтаммыд. Бұ үз сұлы статыгар хүрдеған тағыстылар. Арас методынан барытынан оңырар болдылар. Бұйыл хамай бір үшігей тоқ бұд нәхілек мастердары ден тоқ атын еңірәхім болбыда. Оны ағыз кейеха нәхілек нұротын мастера ден ат еңірен. Бұл емміз онтан түрдеғатын көтеғолынылар өссі. Сайдан өссі кәңген, өлелері кәңген барды.